Lewa ki na nona vosa na Kalou. Na vakarokoroko tiko kina na noda itavi, noda itavi kei na noda itavi, noda itavi na ivavakoso. Meda vakarokorokotaka na Tamada, na Kalou ni loloma ka vuli keda. O koya sa maroroi keda ka vakabulai keda ena veitiki ni gauna kece ga, ka sa lomani keda ena loloma tawamudu, ka solia vei keda na rarama meda kila kina na nona iserau ena mata i Jisu Karisito. Meda rekitaka ena yalololoma na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya ni a vutuniyau, a sa yaco me dravudravua e vukuda. Ka lako voli ka dau cakacaka vinaka, ka vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu. Ka sa dau veretaki me vakataki keda ena ka kece ga, ia sa sega na nona cala. Ka sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. Ka sa mate e liu, sa qai bula oqo ka tawamudu, ka dolava na matanitu vakalomalagi vei ira kece ga era sa vakabauta. Ka sa tiko voli ena liga imatau ni Kalou ena nona iserau na Tamada. Meda rekitaka na veitokani ni Yalo Tabu, na noda na Turaga ka solia vei keda na bula. O koya sa vakasucumi keda meda curu rawa ki na vuvale ni Kalou. Ka me yaco rawa meda tiki ni yago i Jisu Karisito. Ka sa vakadinadinataka vei keda ni da sa luve ni Kalou. Ka sa vakavulici keda ena nona vuku. Ka sa vakaqaqataki keda ena nona kaukauwa. Ka sa rawata me cakava vei keda na ka sa uasivi cake vakalevu sara ena ka kece ga eda sa kerea se vakasamataka. Na vakavinavinaka. Meda tu cake ka vakavinavinaka vua na Kalou ena nona ka ni loloma e vuqa vei keda. Vei kemuni na Kalou na Tamai keimami, na ivurevure ni veika vinaka kece ga. Ko ni sa yalololoma vei keimami ena yabaki sa oti kei na veiyabaki kece ga ni neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni loloma, ka sa vakasinaita na siga ni neimami bula, ka kauti keimami mai ki na tiki ni gauna oqo ena nomuni vale. Ko ni a solia oti vei keimami na bula kei na vakasama, ka vakatikori keimami ena vuravura sa sinai tu kina na nomuni lagilagi. Ko ni a vakacegui keimami ena vukudra na wekai keimami kei na neimami itokani. Ko ni a qaravi keimami ena ligadra kei na nodra vakasama. Ko ni sa vakatikora ena lomai keimami na gadrevi kemuni ka solia vei keimami na nomuni vakacegu. Ko ni a voli keimami ka kacivi keimami me keimami rawata na cakacaka uasivi ka kacivi keimami kina, sa kacivi keimami kina o Jisu Karisito. Ko ni sa solia vei keimami e dua na tikina ena veitokani ni Yalomuni kei na kena vakadinadinataki na nomuni lotu. Ena butobuto ko ni sa rarama vei keimami. Keimami sa rarawa ka veretaki, ko ni sa uluvatu kaukauwa. Ko ni sa yalo ni reki ni keimami sa reki. Ko ni sa isau vinaka duadua ni neimami cakacaka. Ko Ko ni a nanumi keimami, ni keimami a guilecavi kemuni. Ko ni sa ciqomi keimami, ni keimami dro mai vei kemuni. Ko ni a solia vei keimami na vakabokoci ni neimami ivalavala ca, ni keimami sa lesu tale vei kemuni. Ena vuku ni nomuni sota vakadede kei na nomuni yalololoma levu sara. Meda sa cuva ena masu. Ni rogoci keimami na bula druka, na bula ivalavala ca, na vakalevu ko ni lomani keimami tiko ga. Na vakalevu ni keimami, ni lakovi keimami tiko ga mai, ni vosa tiko ga mai. Keimami vakananumi tale kina na siga edaidai. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga. Na noda vakatutusa. Meda dikevi keda mada ena mata ni Kalou, ka vakatusa na noda ivalavala ca ena yalo malumalumu. Ka qarauna na lomada. De da vakaisini keda vakai keda ena noda sogoti keda tani mai na nona iserau. Meda masu mada. Oi kemuni na Tamai keimami, ko ni sa vakaraitaka na sala ni bula vei keimami na luvemuni lomani. Keimami sa vakatusa ni keimami, keimami sa vakatusai keimami ena yalo madua, ena berabera ni neimami vuli vei Jisu kei na neimami muri koya. Ko ni sa vosa ka kacivi keimami, ia keimami sa berabera ni vakarorogo. Sa serau na nomuni lagilagi, ia keimami sa mataboko. Ko ni sa dodoka na ligamuni vei keimami ena vukudra na neimami itokani, ia keimami sa lako sivita. Keimami sa taura na veika sa yaga sara, ia sa lailai ga na neimami vakavinavinaka. Keimami sa sega ni veirauti kei na nomuni loloma sa sega ni vuki rawa. Keimami kerea na vakabokoci ni neimami ca, na dravudravua ni neimami veiqaravi kei kemuni, na kena ka vakaivakarau wale ga na neimami masu kei na neimami, kei na kena qiqo na neimami dau veivukiyaki kei na tawa vakabauta. Na neimami weletaka na soqoni vata vakamataveitokani kei na veika sa yaga vei keimami ena cakacaka vakalotu. Na neimami lomalomarua ni tukuni Karisito kei na neimami vakalecalecava na nomuni sala dodonu kei na nomuni nakita me keimami, kei na neimami nakita me keimami guilecava na nomuni sala. Ni lomani keimami ena neimami vakasavusavutaka na neimami gauna, ka vakayagataka vakatawadodonu na neimami kila ka. Ni lomani keimami ena neimami vakaulubaletaka na ca, se na neimami levea na neimami itavi. Mo ni lomani keimami ena neimami bese ni rawa na ca ena vinaka, kei na neimami suka ki muri mai na kauveilatai. Ni vosoti keimami ena kena lailai na neimami lomani, na neimami loloma keimami vakadewataka vei ira na tamata mera kila. Ka keimami a colata vakalailai ga na cala kei na ka rarawa ka sega ni neimami. Ni lomani keimami ena vuku ni neimami dau vinakata na veika ka vakavuna na veitawasei kei ira na tani, ka keimami vakadredretaka kina vei ira me ra tiko vata kei keimami ena neimami sega ni dau lewa vakadodonu. Totolo ni keimami cudru kei na neimami sega ni dau via veivosoti. Kevaka keimami sega ni tovolea me keimami veilomani, kevaka keimami tugana, ki na lomai keimami na yalo ni cudru vua e dua tani, kevaka keimami sega ni saga me keimami veivinakati, kevaka keimami sa totolo ni cudruvi ira era cala vei keimami ka berabera ni qara na sala ni nodra vakabulai. Meda vagolea na yaloda vua na Kalou ena yalo e malumalumu, meda dui vakatusai keda vua ena noda dui masu lo vaka oqo. Kerea meda vakanomodi, vagolea na yaloda vua na Kalou. Meda qai cavuta vata na masu sa tiko qori. Rua, tolu. Mo ni lomani au mai na Kalou, na nomuni yalololoma, me vaka na levu ni nomuni loloma. Ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca sa sisi kina. Mo ni savai au taucoko mai na noqu cakacaka. Vakasavasavataki au mai na noqu ivalavala ca. Ni bulia e lomaqu na yalo e savasava na Kalou, ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei. Na noda veiyalayalati. Sa kerei sureti keda meda sa tu cake. Oi kemuni na Turaga, na Kalou na Tamai keimami yalododonu, ni sa kacivi keimami ena vuku i Karisito, me keimami vakaivotavota ena veiyalayalati uasivi oqo. Keimami sa vakataqara vei kemuni ena yalo marau na ivua ni vakarorogo, ka keimami sa soli keimami me keimami lomani kemuni, me keimami vakasaqara ka cakava na nomuni lewa savasava. Keimami sa sega ni neimami vakataki keimami, ia keimami sa nomuni ga. Sa tiko qori na noda vosa ni yalayala, sureti meda na cavuta vata. Rua, tolu. Au sa sega ni noqu vakataki au, ia au sa nomuni ga. Vakayacataki au, ni sa vinakata, vakatikori au vata kei koya ni sa lewa. Ni vakacakacakataki au, ni vakatovolei au, meu vakayagataki ena vukumuni, se meu lawa ena vukumuni. Meu vakacerecerei cake, se meu vakalolovirataki ena vukumuni. Meu vakasinaiti au, solia vei au na ka kece ga, se mo ni kakua ni solia vei au e dua na ka. Au sa laivi au. Ia oqo, oi kemuni na Kalou yalololoma, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni sa noqu, au sa nomuni, me sa vaka kina. Ia na veiyalayalati au sa cavuta oqo e vuravura, e qai lai vakadodonutaki vakalomalagi. Ni vagolea cake na yalomuni. Meda vakavinavinaka vei Jiova. Sa kilikili ka dodonu meda vakavinavinaka vua. Kerea me lagati na tolu ka va ni qaqa ni sere, 186. Tu cake tu ga, lagati na sere, oti da sa qai dabe sobu, qaravi na vakayakavi ni Turaga. Luvena kei na Yalo Tabu, eda sa kidavaki kei na teveli ni vakayago ni Turaga ena siga levu edaidai. Sa cuva na masu. Na vakalevu na isolisoli, na madrai, na waini, sa tu e matai keimami ena sakaramede savasava oqo. Na ikanakana ka mai vakavouia na Gone Turaga o Jisu ena iotioti ni vakayakavi eratou a kana vata kina na tisaipeli. Taura o koya na madrai, na taba wale cake ni sa vakavinavinakataka oti. Sa qai dovia ka solia vei iratou na nona tisaipeli, e kaya, dou taura, dou kania, na yagoqu sa doviraki ena vukumudou. Ka tale ga kina na bilo ni sa oti na ivakayakavi. Sa taura, solia vei iratou na nona tisaipeli, e kaya, qo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra. Dou taura, dou gunuva, dou kitaka, dou vakananumi au kina. Vakarau meda na mai vakaivotavota ena sakaramede oqo. Da vakananuma kina na cakacaka levu sa mai vakacakava oti na noda Turaga. Sa mai soli bula. Sa mai mate. Ia sa tucake tale, sa bula tiko edaidai. Vakavinavinaka na Kalou, keimami vakarau mai votavota ena sakaramede oqo. Kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ena neimami tiko. Keimami sa masu ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga sa neimami Turaga. Emeni. Rai, yago i Jisu. Taura o koya na luta oti, na dovia. Solia vei iratou na nona tisaipeli, e kaya, oqo na yagoqu sa doviraki ena vukumudou, dou taura, dou kania, dou vakananumi au. Ka tale ga kina na bilo. Sa oti na ivakayakavi. Taura o koya, solia vei iratou, kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra. Dou taura, dou gunuva, dou kitaka oqo, dou vakananumi au. Raica tale na sere. Na volume na sere. Na vakayago ni Turaga na siga levu edaidai. Eda na tucake mai. Eda na mai taura na madrai kei na waini. Lesu tale na noda idabedabe. Da mai vakayagataka kina. Vata na masu tale ga kina. Sa kerea me sa tekivu vei iratou na matasere. Na tucake tu i ke, na tekivu na waini. Na tekivu madrai, na waini, taura. Ni lesu tale na nomuni icabocabo. Ni vakayagataka kina. Vakavinavinaka ni da sa mai rawarawa na veiyalayalati, sa mai veivotavota tale ga na sakaramede na noda Turaga o Jisu Karisito. Vakavou e tu e matada, sega ni da kila na cava ena kauta mai. Eda vakavinavinaka ni da qarava tiko na Kalou sa liu tu ga vei keda. Sa kila, sa lesu mai, sa tu tale ga vua na kena lewa. Sa noda itavi ga meda sema matua vei Jisu ena masu, ena lolo, ena wilika na nona vosa. Eda na sega ni lako sese kina na ilakolako sa tu e matada. Sa kerei meda sa cuva ena masu. Vakalevu na siga edaidai. Qaravi rawa na neimami veiyalayalati. Qaravi rawa tale ga na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga. Ni qai dau vosa tiko ga vei keimami, ni vakananumi keimami tiko ga, keimami kakua ni vuilikavi kemuni. Vakayagataki keimami vakavinaka sara ena ilakolako oqo. Keimami yaga vakalevu, vua vakalevu na bula ni keimami sa lako vata voli kei kemuni. Kevaka keimami na cakava tiko ga na veika keimami dau cakava mai, sega na veisau, keimami na dau tamusuka tiko ga na veika keimami dau tamusuka mai. Keimami sa gadreva na veivakavoui ni Yalomuni na Yalo Tabu, kei na nomuni kaukauwa ki na neimami bula. Veisautaka na neimami vakasama, na yaloi keimami, na neimami vakanananu. Tei ki na lomai keimami na yalo ka tu vei Karisito, na neimami Kalou. Keimami sa masu ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, sa yaco na neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou sa uasivita na ka kece ga e kilai rawa. Na loloma i Jisu Karisito na noda Turaga, na vakacegu, na veikuberi kei na veivakaukauwataki ni Kalou na Yalo Tabu, me sa serauni keda tiko na mata ni Kalou, vakanamata tiko vei keda, kuberi keda na ligana kaukauwa, sega ni se vakanukai rawa. Me noda tiko edaidai kei na vo ni veigauna kece ga sa vo, me kakua sara ga ni. Emeni. Sa bula vinaka, bula vinaka.